Dobar dan, danas je prijatan dan. Nastavit ćemo sa sitnim plemstvom. Lazar Purčić. Hrišćansko ime Lazar i ime oca Purča sa Č. Te Ljeh Buhorić. Ovdje se krije ime oca Buhor, kao buva, puha. Tako je dobilo naziv. Ljeh po livadi. Znači, rođen je na livadi, zato je Ljeh. To mu je ime Ljeh. Ljubenko Ljubišić. Znači, Ljubenko ime i Ljubiša ime oca, zato Ljubišić. Ljubenko Medvedović, ime oca Medved, njegovo ime Ljubenko. Ljubiša Bogdančić, ime oca Bogdanac ili Bogdanča, te njegovo ime Ljubiša. Ljuboje Dobretković, znači Ljubo je njegovo ime, danas preživjelo kao prezime Ljubojević, tako je nastalo prezime, po muškom pretku Ljuboju. I ovdje u pitanju je Dobretko, zato je njegovo prezime Dobretković. Marko Grgurević, i tačno piše Grgurov sin, navodi dokaz nastanka prezime Grgurević. Marko Nenadić, ime oca Nenada. Maroje Gojaković, ime oca Gojak, a njegovo ime Maroje. Mrviti, Maroje, mrviti, smrviti, uništavati. Te sljedeće Maroje Grgojević, Grgoje. Martin Desenović, ime oca Desan. Martin, strano ime, latinskog porijekla. Zatim Matija Đorđević, hrišćansko ime Matija po evanđelistu. Đorđević znači po ocu Đorđu. Medved Bogdančić. Ekavsko ime po ime Bogdanca ili Bogdanče. I dolje ispod Medvjed Ljubibratić. I ekavsko ime Ljubibrat otac, a njegovo ime Medvjed. Te Medulin. I onda dolazimo do Merkoje Stjepković, ime oca Stjepko, a njegovo ime Merkoje. Prosvetiti, Mer. Miladin Obrenović, znači ime oca Obren, a njegovo ime Miladin. Milat, te još jedan Milat, Miošić, Miošev sin, Milaš, Grd Motić, znači Milaš. Onda imamo Miloša Pićevića, još jednog Miloša i Milota Masić, ime Milota. Milša Starčić, te Milša Upornica. I ponovo Milten Draživojević, koga sam već nekoliko puta spomenuo u prethodnim snimcima. Milj Srđević, znači Srđev sin, Srđ, a njegovo ime Milj. Mirko Grubićević, Mirko, još uvijek živo ime. Grubić, tako mu se zvao otac, zato je Grubićević. I Mirosav Brajković, Brajko, ime oca. Miroslav je dan danas još uvijek živo ime. Te Miroslav, koji je dan danas živo ime, da bi Živović, znači ime oca da bi živ. Te Mišljen Zemljić, zemlja. Mišljen, onaj koji misli, promišljen, misliti. Mihajlo Vučinić, ime oca Vučina, a njegovo ime je hrišćansko ime Mihajlo. Još jedan Mihajlo Višević, Višev sin.
te Mihalj Branović. Mihalj danas nije uobičajeno ime u srpskom imenoslovlju, više je svojstveno za Mađare i zapadnije Slavene, ali tada je bilo. Isto također oblik imena Mihajlo je ime Mihalj. Sljedeće ime Mihač, također Sladanović, ime oca Sladan, isto oblik hrišćanskog imena Mihajlo je Mihač, te Mihec Gregorić. U pitanju je opet hrišćanski oblik imena Mihajlo. Nesvojstven nastavak ec, koji nije baš svojstven za srpsko imenoslovlje, je veoma rijedak, ali u tome vremenu je bio živ i u mnogim drugim imenima. Te Miho je Družić, ime oca, i Miho je još jedan oblik hrišćanskog imena Mihajlo. Te Miho je Družičić, ime oca Družica, da, Ica, više liči na ženski nastavak, ali ne, tada su takva imena postojala i među muškarcima. Te Mihoč, ponovo još jedan oblik hrišćanskog imena Mihajlo, Mihoč Stanihnić, ime oca Stanihna. Mladen, u zagradi Mladjen. Balinović. Postoji veća vjerojatnost da mu je ime bilo Mladjen, kao oblik imena Mladen. Te Milatko Vojhnić, Vojhna, ime oca, ne Vojihna, nego Vojhna, i njegovo ime Milatko. Te Milkus Kudelinović, ime oca Kudelin, i njegovo ime Milkus, znači milo nešto okusi. Milić Starčić, danas još uvijek živo ime Milić, ime oca Starac ili Starča, te Miliša Nikolić. Milovan Čerbolić, danas još uvijek živo ime Milovan, te Milorad Bogišić, ime oca Bogiša, i njegovo ime Milorad, još uvijek živo ime. Miloš Dobrenović, Miloš, njegovo ime i ime oca Dobren. Te Mladen Starčić, Mladen, mladost, ime oca Starac ili Starča, te još jedan oblik korijena mladost je ime Mladoš Starčić. To je oblik mladost, ali u ovom slučaju je ime Mladoš. I ponovo još jedan Mladoš, ali Balinović. Te ime Mojan, kao moj, svojina, moje. Te Mrđa Kudelinović. Mrđa, njegovo ime, možda je još uvijek živo ime. Te Kudelinović, po Kudelinu. Mrđen Ratković, njegovo ime Mrđen, i prezime Ratković po ocu Ratku. Mrkočel Kobiljačić, Mrkačela, da, rijetko ime. Te ime Mužbrat, u kome piše da je sin kneza Slavomira. Navodi se ime oca Slavomir, a njegovo ime Mužbrat. I ovo je očigledan dokaz da je ovakvo ime mogla dati samo majka, odnosno ženskom. Zatim Nadihna, ponadati se. Nenad Kopić, ovdje se pokazuje kada je prestalo biti Nenada, a postalo Nenad, znači u 15. vijeku, kada je A prestalo biti glavno. Tad su bila još oba živa, i Nenad i Nenada.
Nenko Krajsalić, ime oca Krajsal, njegovo Nenko. Nerat Vlastelin, ne ratovati. Zanimljivo ime. Opisuje jedan događaj. Opisuje da je rođen kada nije bilo rata. Nikola Bogdanović, ime oca Bogdan, i hrišćansko ime Nikola, koje je još uvijek živo. Tu nalazimo još nekoliko Nikola, Pavlović, te Ratković i Milovčić. Tu Tormić pokazuje u Pavloviću ime oca, te Ratković Milovčić, znači ime oca Ratković, a ime djede Milovčić, ime djede Milovac, ili možda i Milovčan. Te Pavko Dabiživović, njegovo je ime hrišćansko od Pavle, Dabiživov sin, te Pavko Komlinović, Komlinov, grčko ime, Komlin ili Komljen, te Pavle Nimitić, također hrišćansko ime, i Pauko, oblik hrišćanskog imena Pavle. Paukom ili Pavko, sličnog porijekla, također hrišćanski oblik, ime hrišćanskog imena Pavle, koji je inače latinskog porijekla, Dobrušković, ime oca Dobruško, Paukun, također oblik imena Pavle, Zemljić, Paulica ili Pavlica, Dubravčić, također oblik hrišćanskog imena Pavle. Ovdje se dokazuje ime oca Dubravac, te Petar Pavlović, hrišćansko ime Petar, grčkog porijekla, što znači kamen, i Pavlović ime oca Pavle, Petar Pribilović, ime oca Pribilo ili Pribil, Petar Toljenović, ime oca Toljen, Utoliti Žeđ, još jedan Petar Jamomer i Petko Brajković. Ovdje nije hrišćansko ime, nego Petko opisuje kada je dijete rođeno. Petko se misli na 5. dan u sedmici ili u pitanju je petak. I ime oca Brajko Brajković. I Petko Primilović, ime oca Primilo, također rođen u petak. Nikola Utoličić, znači Utolica, ime oca, hrišćansko ime Nikola, također u pitanju Nikola Paštrović, Paštrov sin, Paštriti Šarenilom, te Ninoslav Vladimirić, ime oca Vladimir, i Ninoslav Novoslavi, Novak Grgurić, Novak još uvijek živo ime, još jedan Novak Pecija i Novak Slavogostić. Te Obrad Vojtanović, obraditi, obradovati, Vojtanov sin, Obrad Krajković, Obrad Krajkov, obradovati, Obrad Purčić, Purčev ili Purac, tako je ime oca, te Ostoja Dabiživović, ostojati, Dabiživ, ime oca, Ostoja Ilojević, znači Iloje, po zemlji Ilovači, zato je Iloje, Ostoja, ostojati, Ostoja Kamenarović, kamenar, po kamen, te Ostoja Paštrović, ponovo Paštrović kao i prije, Ostoja Pićević, Ostoja Hvaočić, ime oca Hvaok ili Hvaočan, kao hvaliti, i Ozriša Dobrečević Krasomirić, ovdje se ozriti, svijetliti, ozariti, Dobreć, ime oca, i Krasomir, ime djede. Pavao Vardić,
Pavao Dražojević, Pavko Butković. U ovom slučaju se vidi oblici hrišćanskog imena Pavle, te ime oca Dražoje po Dražojeviću i ime oca Butko po Butkoviću. Poznanj, Vladimirović, poznavati, Poznanj, Vladimir ime oca. Poznanj Mirošević, poznavati, ime oca Miroš, zato je Mirošević. Poznanj Purčić, ime oca Purac ili Purča. Spominje se u drugom obliku kao Poznan Purčić, ali svakako oba imena su tada postojala i Poznan i Poznanj. To su oblici sličnog porijekla poznavati. Te pokrajac, pokraj, završetak. Pokrajac Semković, ime oca Semko, i on također ima isto značenje kao i u prethodnom. Pokrajac, pokraj, završetak, kao završno dijete. Prvoslav Radojević, prvo dijete, ime oca Radoje. Preljub, te pribat, pribiti. Dragančić, ime oca Draganac ili Draganča. Pribat Popović, ime oca Pop, a njegovo ime Pribat. Sva ta imena s korijenom prib se misli na pribiti, uz nešto. U ovom slučaju uz majku koja ga je rodila. Pribac, ponovo Pribac. U prethodnim snimcima sam objašnjavao to ime kod pripca Hrebeljanovića, oca kneza Lazara, ali ovo je drugi Pribac. I navodi se i Godimir. Smisao je objasniti ime, znači pribiti, i Godimir. Te Pribac Bogdanović, ime oca Bogdan, i njegovo ime Pribac. Pribac Mrđenović, ime oca Mrđen, a on se zvao Pribac. Kao što vidite, nije bilo usamljeno ime pripca Hrebeljanovića. U tom vremenu ih je bilo dosta s takvim imenom ljudi. Pribelja Vraničić, još jedan oblik tog imena. Vranica, ime oca Vranica. Pribil, sin đakona Bogoja. Ovdje se navodi ime Bogoje i njegovo ime Pribil. Te Pribil Dabiživović, ime oca Dabiživ, i njegovo ime Pribil. Ime sličnog porijekla kao i prethodna imena. Te Pribil Đurđević, ili u zagradi Pribio Đurđević. To su dva slična imena, negdje je Pribio, negdje je Pribil. Istog su značenja, pribiti uz nešto. Ime oca Đurđević. Nadam se da ste uživali u ovim rijetkim imenima. U sljedećeg slušanja, uz poštovanje, kome se dopalo, slobodno zapratite i pogledajte i prethodne snimke. Ugodan dan svima. Zdravo.